Hag d'ar gêr squeeze maro. Kouz lavaret ken squeeze evez kemeret evit an den maro. A la kiad var an dol vras evit an den maro. Vid ar veiaden. Son chob a lunker. Disul poa de chob d'ar gêr e oa me hovel ar galien e c'hek chanig en agrogaz en astenaz var an dol vras. Oh, diga, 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 nag evit ur zebeia e la roulon la. Ur chapel gaer a oa savet, en ordan den tremenet, dur beniged en egichen, gant an diou peteir goulaouen. Oh, diga, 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 so choval unker zo tremenet e la roulon la. Setu chanig dre ar barez, daoue la gant tristidigez, va chopit paour zo tremenet, vraiment me zo dibaraset. Oh, diga, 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 tremenet chob en ar lunka e la roulon la. Pebes puntaden oaeno, o venet sevel an den maro, pepini krog en egador hag a ya buan da glas kanor. Oh, diga, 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 choba lunker ressuscité de la roulon la. Ne lakit muizin dan va fri, na chiz na gwin a go de vi. Oh, diga, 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 disoulet ba des ombrements et la roulon la. Va chopit paure méchanet, me gavedinho a tremenet, la care moi tout la daubes, evit ma maison dau assemblez. Oh, diga, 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 chanig tes os sud marastaga et la roulon la.